Marahaba, wangalizi watukufu wahe FCBK FM, waishilizi watukufu wahe Radio Kazi, nana nyinyi site mbali na mbali kayao, zo udjifungatana nasi ili utsambaze matangazo na harumwa ulemengu. Waishilizi watukufu wahe radio ya Mitsamihuli FM, nana zembawa za matangazo zontsi peka yao, wakarantsi udjifungatana Facebook FM, ili utsambaze matangazo yahatru harumwa ulemengu. Rihundra na ula wakati kamalanda ya umwelesheani ze habari maalum zazuha hunu masiwani zitekeleziwao. Mimi Ubeidillahi uliyo wa Mshangama wa Hathumani wa Isufu wa Fumbamba, harimwa ye cabine technique zingarwa ni Alhadhuri Mbaye wa Mbaya Madi wa Madahali, ntsini mwa uvirilizi wa Ali Abdu Mkubwa. Apvo nge ze mada itimbi za bahara, ze habari zatru za leo zinu. Ngaridjo virila mbapvi uswele suala la Abdallah Abdu Hassan. Nana omsaada pvanda wa maneka wanu rizambao ye erdarasa ya Ustadh Fundi Djibril. Warwaya warambaza ili usaidia le twaifa lahe she isiwa sha Mwali. Ngaridjo unyamilia mbapvi le suala linu. Ye opposant mhuu ikayao nge kinyume neze fikra zahe madhwamana wendesao Russie leo, weri tswandza rambe Kremlin. Bwana Alexei Navalny hahisa hari omdru wahe harimwa yentsi ya Russie. Ridjuwa ukana Alexei Navalny mongoni mwa ye ma opposant wahuu walo kinyume neze fikra za Vladimir Putin, lakini shaitriso ya yonesiwazo nane marindritso ikayao ngufanyiwa, ikao ngasina zaidi ya mezi 6 mkama. Alexei Navalny haka djihundra harimwa yentsi ya Allemagne baanda ukana hatrilwa pwazo, au rambe harimwa hatrilwa sumu, yakahandza ulwa yafe. Sha hende harimwa yentsi ya Allemagne hakenda tsaha idzihiro, malgré ye mashaka madziro ya mremao, ama haonesa ukana yeko wana nkodo yo ukaho mtsandzani. Hawaswili harimwa yentsi ya Russie usiku wa djana, beke pvanu rizamba unge omihononi mwe esirikali ya Russie. Yeba ze janibu zilo kinyume na Azali, wenda watsatsa ya Farantsa, kwana urenga msomo, izo Alexei Navalny yafanya, yarumia usubuti, nana aonesa ukana mndru wa siasa, kana udjuwa yake Farantsa au yake Allemagne, ambe ngusha na Vladimir Putin, lakini haono masulaha haredjei harimwa yentsi yahe. Ngaritosao. Na tsena ngaritosao sisi Facebook FM, o usudja, nano usubuti, bwana Alexei Navalny ya ufanya ili uredjei harimwa yentsi yahe, mndru wa siasa nde namna inu. Ngaridjo unanua le suala linu harimwa ze habari zahatru zinu. Pvanu urizambao bwana Houmed Msaidié, haizo raka uzitekeleza ukana omapvudhwamana ya ufanyao harimwa ze wizara yalo nizo, nana ze hazi yanikiwao zo, pvanu rizambao emhuu wahe daula Colonel Azali Assoumani, hamvubu kirasmi, au hamtowa ze dhwamana yaka nizo, uhusu ye corona, haziredjeza harimwa e wizara yaho unono. Hunu ngaridjo unanua le suala linu holiho. Rizishemelezi za mezi mindji, ngapvo nusu wasuka uyelewa ukana tsuka rika urema Houmed Msaidié mwili, sha rika urema omapvudhwamana yakahufanya harimwa le suala lahe corona. Pvanu rizamba Houmed Msaidié katsi dhwamana aswilan abadan yahe le suala lahe corona, yaani ye coordination yakayanikiwayo, ipvehwa harimwa e wizara yadhwaminishiwa o unono. Baike ngado subuti rambe ukana, apvo hotrangani hufu mndru, ama ngaritosao ye hatuwa inu ikayao. Ngaritanabahi ya ukana Beit Salam ngwaishiyao ledji la Facebook FM, apvo ya ukana rizishemeza mezi na mezi, ya ukana tsi haki na tsena tsi haki ngaufanyiwa omapvudhwamana harimwa le suala linu. Ngaridjo unanua le suala linu. Pvanu rizambao harimwa dzitso la kitrangazadji rilo nino, au rambe vushe la kitrangazadji, nge mkini hao ya ukana ngapvo wandru hazi wararu wahe le sanduku la mali pvo ritswandza rambe Banque Centrale des Comores. Wandru hazi wararu ngwatuhumulwa ya ukana ngwaona ye mtoto wa coronavirus. Lakini le tora mori lo nino na ukana nge mkinishiha wadja ya ukana madhwamana wahe Banque Centrale wandzao watsatsaze le suala linu. Ngaridjo usambaze mbali harimwa le suala linu wadjau, iho Jamia Comores, ngapvo wanazioni kayao waparihaniha ne mtoto wa coronavirus. hudjulia ukana ngazilengao ya ukana mnashioni mdzima wahe école privée Abdul Hamid, nge mkini hao, ngamzambo ndro, nge mkini hao ya ukana haparihana nele bungu. Namnadje e wizara yaho msomo, nane sirikali warenga o masuala hama ndali yanu ya ukana ye mtoto wa coronavirus handiso ndjia harumwa zembawa za likoli, nana zembawa zaheze banki ridjo kana e yankiba yahe ntsi, au rambe maudu yahe ntsi ikantsi harumwa e masanduku yanu yo mayili. O Wakomori walo Marseille nusu wahao waremwa e ya mzimba pale usiku wa djana, baanda watsuishia e hatuwa yarengwa ne madhwamana wahe ntsi ya Farantsa ya uzia o mtsanganyihano wa wandru wendji hunu Wakomori walo Marseille, waono masulaha ya ukana ye maele nane nyama ngao masulaha raha no unono, lakini usiku wa djana nusu yahao iwaremwa e ya mzimba pale. Ngaridjo nanua le suala linu harumwa ze habari zatru za leo zinu ikayao ngaridjo uzitekeleze makati yanu harumwa ye Facebook FM. Sha kabla raha redja ndjia ranonoba harumwa le suala linu, karina udjua randise raha redja virilia omva husuo omzingara wa Abdallah Abdou Hassan ikao hata mpaka ndapvaha yinu raha karidjaishia randzi omdjitamko wa procureur wahe jamhuri, raha karidjaishia yeba le suala la Abdallah Abdou Hassan nana bibi Sabikia hudjilia zainu, ele suala linu lirudia ndahupvi. Lakini pvanu rizambao harumwa habari ziparisa, nge mkini hao ya ukana bwana Sakan, ikaya wende mkalimani wahe mouvement ya Daula Haki haledjeziwa. Masuala mendji ngaridjiuzisao. Oliho Sakan hahukumlwa harumwa mezi miraru ya pvondze. Lakini wende mkalimani wahe mouvement ya Daula Haki. Na hunu ngapvo mjarada wa Abdallah Abdou Hassan, bibi Sabikia, nana wandru wasaya wazinga ora wadjihundra wo magobani, hasibabu ndele suala linu. Tamatsilo bo wendza pvanu, ani le suala linu ngilo na mbawa zindji. Namnadje Sakan yafanywa mahakama yahe mahususu, tsuka karidjadjibiwa homfungula wa Sakan, mrasi djwelewa naimu. Sha lazima ridjiuzise masuala. Yaka namnadje pvwafanywa mahakama mahususu usoni mwa baadhwi ya wandru, namnadje pvwandzo pvwafanywa mahakama mahususu usoni mwa baadhwi ya wandru. Halani ya ukana, linu suala dzima. Abdallah Abdou Hassan hata mpaka ndapvaha yinu ngudjihundro cellule ho magobani. Sabikia ngudjihundro harumwa e prison yaho wandru washe ho magobani. Zainu ngudjihundro iho EPP. Wasina uradi ngoni Muhamadi Mwana, nano wananya ikao ngwadjihundro magobani. Sha le suala linu libaki shiba usoni mwa ye sirikali. Sha kena uzeke karishemeleza ukana tsi haki omfungwa wa wandru wanu. Ika wandru wanu kapvatsi mndru itsoka yontsi yapariswa na mizinga. Au kapvatsi mndru itsoka yontsi yahundrwa na makupukupu ya mwagoda pvo mndru sha itswa. Sho wandru wanu wamba ukana lazima eyezi ya Colonel Azali Assoumani kwatsu stehi ze haki za kibinadamu. Wandru wanu ngwadailiyao watiti watabihao. Eka sasa nangaliye mndru dja bibi Sabikia, fundi mlikoli, mdzadze wa wana, ngena mwanamshe wa maha 9, umlelo ulo yapvo. Maha 9 au maha 13, ngamdjo tsasa maha ikatsibi oye maha. Umlelo ulo yapvo. Amma hadjitowa fidia. Ngudjihundro magobani leo. Sha le suala linu ngaridjo livirilie makati yadjao. Sha hini wakati rona mpango pvanu, lazima rishemeleze ukana Abdallah Abdou Hassan, raisi wahe mashababi wandzao Daula Haki, hata mpaka ndapvaha yinu ngudjihundro cellule. Ngudjihundro cellule iho magobani. Ngudjihundro cellule iho magobani, bwana Abdallah Abdou Hassan. No mjarada unu ubulwa instruction. Ani nguona hakimu wa matafiti, ngarindo rione. Eka hakimu wa matafiti hende hafanye ze hazi zahe, haone ukana kapvatsi charge suffisant za ufunga Abdallah, au za ufunga Sabikia, eba ngudjo waledjeza. Ebe sirikali, ngwadjo utao, eshe usobo hari. Yanu masuala ya udunga harumwa makati yadjao, nasi ngaridjo yananua usoni iho. Hautsanganya le suala linu, ngaridjo enda harumwa mva husuo corona, ngaridjo rindjiyo mva husuo ye opposition, nana izo Alexei Navalny yafanya harumwa ye ntsi ya Russie. Ustadh Fundi Djibril, hauhimiliwa no wanazioni wa Erdarasa, warwaya warambaza msaada pvandru mwane kawa nurizambao harumwa e chiffre yariwaswili. Ngiwaswiliwe zaidi ya milioni 4 za mapesa, za zana zatolwa, za shahula zatolwa, ili usaidia baadhwi ya midji ya shisiwa sha Mwali. Yo namna lazimu reme kotsi, kaye association, au le tengwe la Erdarasa, Wenda umbiwa huyo wananyao, wa shise isiwa sha Mwali. Beko usiku wa juzi risikitiha. E hutuba yatekeleza e muhafidhu wa shisiwa sha Mwali, yatsubirile ze juhudi zifanyiwao ne diaspora. E diaspora ya Komori ngwao mamobilize ili usaidia wananyao wa shisiwa sha Mwali. Ikao pvanu rizambao, hata e COSEP ya Mwali, ye Erdarasa wadjau wapvesha msaada. D'après informations rilo nizo ikayao, riziparisa na mdzima mongoni mwe madhwamana wahe Erdarasa. Apvo nge hatru hama nda inu, na mwendo hama nda unu lazima rureme kotsi, wole hodo msaada pvondwa mwana wa urwaya, ikaya pvanu rizamba we magari. Kele dzina kalidjanitaliya nayi, mdzadze hatru, Mama Faiz, namfikiri namna iyo. Mama Faiz, kawende dhwamana jimla, ubalwe magari, wandjiyao harumwa emidji ya Mwali, ili usaidiye wa Mwali, ha faida ndzima yaho wa Mwali, sha wadjau, ha uhimiliana nele trongo la Erdarasa. Apvo nge, wandru mshangirao Erdarasa, lazima rireme kotsi, nane diaspora, ukana rono walo nisi wadjau, rono baadhwi ya diaspora walo harumwa entsi ya Farantsa, watsongo urwa orambaza, wenda wasaidiya wa Mwali. Lakini lazima rireme kotsi wadjau holiho emadhwamana walo harumwa shisiwa sha Mwali matwabibu, kwatsusaza jitihadi, kapvanu rizambao, kamdru andza angaliye namna ehawa yevolué harumwa shisiwa sha Mwali, ze ndrongoo ngazipvunguzao. Na ushukuriye système des Nations Unies, ha uhimiliana ne OMS, kaya ngwaona matechniciens walo iho, wasaidiyao wakazi wa Mwali. Kapvanu rizambao, eka mdru handza angaliye dernier bulletin irohao, ze ndrongoo ngazipvunguzao. Lakini ketsuziya, keka renga ze mesures nécessaires za udjihifadhwi. Ritsiono ka ze ndrongoo ngazipvunguzao riledjeze, unu wakati wa uzidisha ze mesures. Eka mtru otro handiso maîtriser wo hambapvi hambapvi, apvo unu wakati wa uzidisha, na rihose mihono, na ritreze cache-nez, mdru atsione ndziro, na ridjihifadhwi, mdru yedjone mlemevu, nende ho lapitali, yatsime hata yetabati hundre yada. Ouro wole suala linu ulo ngadjo utsanganya ukana pvanu rizambao ngapvo mavusha ukana wandru hazi wararu wahe Banque Centrale ngwatuhumulwa ukana ngwaone mtoto wahe corona. Lakini ngapvo twara modziro, haukana nge mkinishihao. Haukana baadhwi yahe madhwamana wahe Banque Centrale ngwandzao le suala linu walitsatsa hari makliyo watsudjo rudi. Sha yo hatwari ndziro, eka suala hama ndalinu ngamwandzo mlitsatsaze, badi juzi hydrocarbures, watsokana zaidi ya wandru 17. Yapvo kawatsi mdru yada hula mafura. Ha? Na wende watrete wa pvanu wale djihazini. E Banque Centrale, kamna udjuwa leo le suala linu. Amlirenge mkama unu wade waone fuka mtsatsazo. Eka izo kweli nge bidiyo, warengwa mesures muhimu, harimwa le daho linu, la uhifadhwi wa wandru hazi, la uhifadhwi ye makliya mbali na mbali wandru harimwa le daho linu, ili wake harimwa sitara enda lazimu. Ili wake namna udjihifadhwi. Harimwa le suala linu wido wido, mwisho ukana ngapvo mnashioni mdzima wahe université hatru, haparihana nele bungu linu, ane mtoto woyi. Ngalindao e wizara yaho unono, warenge hatua muhimu, harimwa mva huswa unono, ili uhifadhwi wanazioni wabaki. Nge mkinisha ukana tsena, ye école Abdulhamid, mnashioni mdzima, haparihana nele bungu linu. Nge mkini hayo nga mabondro. Zo ngizo, entre guillemets, ngarilindao rione. Madhwamana wanu, eka ngwadjo djitamka, eka kweli kandapvo, sha ngazunguliyao. Apvo nge ngarishemezao ya ukana, warengwa hatua za uhifadhwi wa wanazioni, warengwa hatua za uhifadhwi, ritsilinde masala zidi, wandru mfukare, shenda randzi, ngerabe ngarafanywa aheya zapvira, wandru ivura raili na madji. Na rivule raili na madji, rihifadhwi wakazi, ne mtoto woyi. Haukana kandza wangale pvanu rizamba e lapitali ya Samba idjaza, sha rione madhwamana, washone suala linu, warenge lapitali ya Ntsaweni, waifanya annexe, ili uweho wadeiko. Apvo nge affaire ketsi nyangu Ngazidja, beke hunu Ngazidja, wanu kwatsufa wendji hama de namna ka Mwali. Sha eka mdru andza angale eka ya contamination, ngendao na uheya daraja tsaida. Na si ushukuri harimwa le suala linu wadja yokana, ye matwabibu 17 wahe ye ntsi ya China, wahisa, wawaswili pvanu ntsi dju, ili hudja wasaidiye wananya wa Komoro wanono wade unu. Sha ketsuziya uka ridjiledjeze. Wala ketsuziya ukana, nge bidiyo rione matwabibu wahatru, ngasina wana wasoma harimwa ntsi inu. Walo na ujuzi, wadjo shinda warihifadhwi. Apvo nge naritsiledjeze. Narizidi jitihadi. Narizidi jitihadi harimwa le suala linu, rihifadhwi wa Komori, naridjihifadhwi. Naridjihifadhwi, mdru atsihime haremwa randzi, ngari amba ngudjihifadhwi. Naritsifanye mzaha harimwa le suala linu. Wetsi ndo corona mwando wola, wandru wakado elele djani. Weyi namna mdru adjimwono kana Maore na La Réunion pvanu rizambao. Ngwabayao ze frontières zahao holiho nde namna ya ukana ngapvo mdru yala Ngazidja yenda Maore parisana no wade wa unu wa nyumeni unu wa Sud Afrique. Apvo ngenge bidiyo, rizidi jitihadi, rizidi namna udjihifadhwi, sha ritsirohe Mwali, ridja Ngazidja djeri rambo ka yangala tsena, yangala tsena. Neka pvo yangala Mwali, risane riziye pvala, ha? Haukana pvanu rizamba ngamdjo subuti nambe ukana ze ndrongoo Mwali ngazendo no pvunguza, sha ke tsuziye ke karidira ze jitihadi za udjihifadhwi no wade unu. Na hunu wadjau, ritanabahi ukana ngasina zaidi ya mifumo mili, wala mifumo miraru, ye coordination yaka ugérer ye corona inu, wapvulwa ze dhwamana ini ipvehwa harimwa wizara waho unono. Ukana zonesa ukana Houmed Msaidié, kana udjuwa tsoka waziri wahe ankiba imshinde. Mwono randzi pvala hata na pvanu, zeni tsaguzi ya Chambre de Commerce, ipvwalaliya. Ha? Waziri waho mwenje. Wadja directeur pvanu hamba ngudjo arinike 90 jours. Ngudjo ritowa harimwa mwenje, harimwa hidza, hadja zidisha hidza rani ya kabala. Ha? Waziri wahe matebezi, ontsu vumbwa yao. Ani, haka hadja ni kwane corona tsena. Mwana mna ze ndrongoo za wahiza ndo kandziro. Sha ngarishukuriao Beit Salam, haukana waishiya le dji lahatru. Haukana pvanu watsoka waziri waho unono. Wahantwa direction yaho unono. Wari waha ndrongoo za unono. Wadja ndrongoo za unono, zile zinu kwa mdru ankiba. Mdru tso udjuwa hata urema sindanu. Utsupvwa sheo. Tsaka, ani, Houmed Msaidié na sindanu katsuzidjuwa. Ni, apvo ketsuzi haukana, waziri waho unono uwo pvahe. Apvo tangani ufu mdru. Sha omwe. Ze ndrongoo zaho unono, ziba harimwa wizara yaho unono. Ngera amba ukana wizara yaho unono, ishidi harimwa unono. Sha urenga ndrongoo za unono, rizipve harimwa ndrongoo za ankiba. Mdru ika eza hahe zimshindi. Katsushinda zonesa, ukaya pvanu waziri. Waziri tsufanya arrêté. Waziri tsurenga mdru hazini. Waziri ndo ufikiri ye maudu yahe mwanantsi. Waziri ndo ufikiri ye leo yahe mwanantsi. Sha waziri utsona plan. Waziri utsona uso, utsona dingo. Sha waziri wa mshahara. Waziri ukana ngutwa karavati. Saidi nalo waziri. Saidi nalo, utsi waziri. Apvo nge pvanu rizambao. Mbatsidjo vumba Houmed Msaidié harimwa corona tsena. Ye corona pvanu rizambao. Coordination ya corona, e mhuu wahe daula, ha transférer ze dhwamana zinu, usoni mwa e wizara yaho unono. Kana rizonesa ka Houmed Msaidié, haka incompétent harimwa ze dhwamana zinu. Yo karina uzira wa zamba. Hashindiha harimwa eze dhwamana zahe corona. Kala uri waswili pvanu harimwa daraja inu, ndziro inu, sababu ka ze dhwamana zizingarwa nayi, harimwa wandru wakanazo, kwadjashinda wazitekeleza. Apvo ngeri kandari pviri liye mbapvi, harimwa le suala linu, ya ukana pvanu rizambao, ye Covid-19, ngedjerewao, ne wizara ya dhwaminishiwa o unono. Harimwa le suala la corona karisula wa ilo wilo. Haukana, o Wakomori, walo Ufarantsa, mahususu walo Marseille, ye ntubu iwekeza. Ani, la ilaha Mkomori. Ye ntubu iwekeza. Waremwe ye mziba pvale. Sha tsikandza nipve risala mahususu. Usoni mwa wazee wahangu. Usoni mwa wadzadze wahangu. Usoni mwa wanama, kamuwandza walo Marseille ukana, ritsifanye mzaha. Wanu mdru katsu tsasaliya mdru, wanu ngo tsasaliyo ndo. Inde swiha yahatru. Maele na madaba, tsike ajali yahe maudu yahatru. Karidjamba mdru asilweze mwana. Sha ngasi harimwa wakati udziro. Kapvatsi mdru djo laumu mdru. Kapvatsi mdru djo laumu mdru wakati unu. Sharti hafilihe ha maele, maele, maele na dziwa. Neze enveloppe. Bari mi nde mnakaze wa mharuma. Mi nde grand notable. Udjitre en danger. Ye maesha yaho. Ha? Na ritafadhwali, baba nu, mdru tsuka ngamwendo, no ndrende ali mkubwa nayi. Ngotsuka djinanda nayi wewe. Ha? Haya, waremwe ye mziba pvale. Yo mharuma nofanya hazi pvala riwone. Ha? We grand notable, haya. Yo mharuma nofanya hazi apvaha inu. Ha? Ndrongoo zadjo kamzifanya harimwa wandru wararu. Ha? Hata makati yo wade unu udjo uroha. Ndjeri kentsi harimwa sakara. Kapvatsi namna. Lazima ripvirile ukana, Wakomori mlo pvondze, Narenge ze mesures nécessaires za udjihifadhwi. Ritsike mandru walo hunu, ngamwona hunu. Ngapvo baadhwi ya midji ngwabayao, sha ngapvo baadhwi ya midji wamba ukana, eka ipasa rihentsi ye maele ne le dziwa. Yapvo, tsi ngapvo siara, ngapvo midji kayao ngo hama pvala ngasi harimwa fête. Ngapvo midji kayao ngo hama pvala ngasi utu. Ngapvo midji kayao, hata wao mbese ngo harimwa ulemengu mdrwadji. Ngapvo midji yo ngiyo pvanu. Tsi mpaka rivumbue, ngamwona harimwa ze Facebook. Hena usiku madjaliko, hena usiku ukumbi, hena usiku twarabu na mlazo mwana hu. Na hunu, wandru ngwafao, wandru ngwa harimwa hawa ndziro. Zinda zila mongozi yaka wana nizo nda zinu. She shirafi, shini ngisho ajali hatru. Ha? Kale wo ntondo wa nyama ngondo wake ajali, yahe maesha haho. Ngapvo wandru wendo mbio, wendo mbio. Kamtsatsa sirikali tu, sirikali. Wenda we. Narilamuhe, reke hashiri. Naritafadhwali, rihentsi uguguru. Rihentsi uguguru wahatru. Relewe kazi tsi ndrongo za mzaha. Leo ngwandzo ulozo wana para wandru wararu, para udjo kaumbiza, para na mazahidi waili. Ndje mwambize. Ha? Sha heni mdru yawono wazee wala ne miharuma yila. Ha? Heni mdru atwedenga na ntseho. Ha? Apvo ngeri kandza ripvile ukana, Allah, Allah. Narenge ze mesures nécessaires ridjihifadhwi, rilewe ukana, owade unu. Untsi wade wa Azali. Untsi wade wa Mamadou. Untsi wade wa Macron. Unu wade warema ulemengu pia ngozingarao. Ro walo kinyume ne yezi, ro washangirao yezi. Ro wayandza, ro watso uyandza. Nge waremao wade unu. Naridjihifadhwi ne mtoto wa coronavirus. Ye opposant mhuu ulo kinyume ne yezi, wori tswandza rambe ne yezi ya Kremlin. Ha, bwana Alexei Navalny, pvanu rizambao, ngudjihundru wa mihononi mwe emadhwamana wahe ntsi ya Rusi, wori tswandza rambe nde hifadhwi. Alexei Navalny haonesa ukana yeye mwanamme. Na tsena mwanamme yatimia, yahamwa lebele la mdzadze hahe. Hatimia watwania. Mndru ulo kinyume na yezi, haonesa. Haonesa mfano ya ukana leo opposant nde namna ila. Hakaudjuwa ya ukana yenda Rusi ngudjo zingarwa. Sha haonesa ukana ngamdjo. Ha? Na kapvatsi mdru djana mbe ukana. Na madiktatori wahuu, hama Vladimir Putin. Watso mrudiswa uze harimwa entsi inu. Mwono Alexei Navalny hakaudjihundra Almani zaidi ya mezi 6 harimwa dzihiro, baada yakandza ulwa yafe. Sha kedjaziya, hadungana ne mdrumshe hama ngarendao. Beke hundru aéroport, hazingarwa ne hifadhwi ya Rusi. Sha riwono ukana wola mdru ulo kinyume na yezi. E dunia ihisi. Ha? Mndru hama nda wala Mungu kutoka ajali yate, utwaro haufidia. Sha kuna udjuwa leo. Ha? Wendo wake ntsi Farantsa, ngamrongozo opposition Komori, na mfane dja Alexei Navalny, Rusi. Na mdje, ngapvo nusu wapasha wenda hula, wa ukwatsina hata convocation ya la mairie kwadjapveshewayo. Ngapvo wandru hata convocation ya la mairie kwadjapveshewayo, wadja waka ntsi Farantsa iyo ngwao iho. Ho na mdje, na mdje pvanu. Mdje mgungumbiyana ne mwana nani kisiasa. Na mdje mkentsi pvanu bohoni. Sha mdru atsende kentsi harimwa canapé mwana mshe wahe. Awu yahe mwananya. Awu yende kentsi Marseille. Ha? Hana mami nde opposant. Ha, ntso pvanu. Mndru wa siasa nde namna iyo ntso, udjo fanya siasa. Uyeleze mara iye, mara iye wahelewe. Ha? Apvo nge, yeba ze janibu zilo kinyume na Colonel Azali leo, ngwadjo ufanya izo Alexei Navalny yafanya, ngwadjo hundre courage. Ngapvo nusu yawo ridjo helewa yokana, bon. Hawaketsi nyangoredje hunu masiwani, wauridjuwao. Sha ngapvo ikayao, wao. Narizambe ze kweli ngapvo ikayao, wao. Tsimwambiani ka hata convocation ya chef du village kwadjapveshewayo. Kwadjapveshewayo. Ha? Ngwao iho. Na mwambiye wadje pvanu, wadje wakentsi pvanu. Waone ze riwonao. Mdru atsilo kentsi iho. Yadjwamba uka, wala ngufanya side na Azali. Wala, ngasi hama hale ne Farantsa pvala hale. Utsona mndru harungwa, hakantsi pvala ambassade, harumwa upande ula pvala. Mndru aroho mdjini hadja kantsi pvala. Ah, ula mwana he Mfarantsa. Ah, bwala limkubwa ula mwana he Mfarantsa. Bwala hata bwala asange na maha 60, maha 70. Bwala wana he Mfarantsa. Ani, ene namna wandru walio hunu. Bwala ula ngufanya tsile na Azali. Bwala ula, pvanu mdjo fanya tsile na Azali, djo tsatsa habari. Tsika ntsi iyo mnambe uka bwala ola ngufanya tsile na Azali. Bwala ola nguruma nde na Azali. Bwala ola, bwala nde prison sababu. Mutsi ya swafi. Epvanu mdopvi mdru wa Azali. Ya paro nda beswa magobani. Ya bwashila video wenda wafanya msadja wa citoyenneté économique. Au msaidiye wenda wafanya msadja citoyenneté économique. Ha? Au abuma, au abumamwe. Au shaturi hydrocarbures. Wanyangana ze mali za daula. Washangiri wa Azali. Eka kolo wandru wa Azali tsuka pvahima gobani nda one zo wandru waona wiho. Ani, ngarishemeza wadjuku ya ukana yeba opposition wa Komori, ngwadjo ukana courage ya ufanya zinu we yafanya. Ya hudja hunde courage, ya hudja pvanu masiwani. Na mdja ukana, pvanu, kamwadja mangale système ilo mantsi dju pvanu. Ma fonctionnaire nda wala watsoka nda una Sambi, wandru nda watsoka nda una Mamadu, na Ikililu, nda wao nda una Azali leo. Nda nyi mwatsuwa hantsi nda wao. Kamdja mangale jeshi nda wala wao. Yusufu Djihadi yaka ndena Sambi, ai ndena Ikililu ndo yulo ndena Azali. Onda nyi mwatsuwa nome yapvo. Apvo nge masiku djali shangazi, pvanu kapvadza niweza shandji. Wandru nda wala wao. Yeka tsuonesa ukana wanu wafanya uko tutsi ba kufuru. Ah, yotsi mwananya yapvo. Sha leo ngarambao yo opposition wa Komori. Na mdje. Na mdje mkentsi, ba pvanu bwana. Bwana kamna udjo kantsi yo mwene hunu. Ha? Na nyi ngamwona yo ukana, o ulemengu na mwadze mangale 2020 pvanu. Ye maraisi mangapvi wa Afrika, ha? Wabadili ma sharia wadjihantsi o pouvoir. Ini kartsi makati hale, makati ma mercenaires wa dovo ya hondo wa maraisi harimwa ze ntsi. Mwono, ye Farantsa watamanani. Hawahimili ya ukana Mfarantsa, wo ihana intérêt zahahe ya ziwaniyao. Kadja paro ka mwandzani wa mndru. Kadja paro ka mwandzani wa mndru. Wantsu ka Mfarantsa ngwandzo Azali, ngwandzo Mamadu, a-a. Au ngwandzo Sambi. Farantsa kana intérêt. Farantsa kadja paro kana mwandzani. Hana intérêt zahe ka uzi défendre. Apvo nge na mhentsi leo ya ukana ngamdjo ka puissance pvanu. Wadje wamubiseni watowe wandru wanu. Baka mandza mangale harimwa Afrika pia. Maraisi mangapvi wa Afrika? Manda ndraru, manda nne. Ha? Ngapvo hata walona manda, walona watimize maha 30 pouvoir walo yapvo. Haka djazia kaka pvatsi opposition, walo yapvo, walo naye. Apvo nge na mdje pvanu ni opposition, mdje mwanene mwananyani Azali. Mdje myenshi, zo wananyani wenshiyo pvanu. Na mndru harimwa ze canapé, zilo Marseille na Paris, na mdje pvanu. Na mdje mwangarona nanyi pvanu mwana kisiasa. Ha? Mwono Sambi. Bon. Subutira meka Sambi. Hahundre courage wa djau pvahe. Hafanya dja Alexis Navalny ha. Haudjweza ka humhundra. Sha hadja. Hadja nge yapvo. Ha, ego neza hundra Sambi, rutun, ai. Adi namna iyo, harenge risque hadja. Sha maule tarehi ngedjo mhukumu. Sha nyinyi kamno kantsiko, na pvanu, inu ngedjo utsesa ukana, bo, ngapvo kana Azali, ngapvo hata 2021. Ngapvo ka Azali, ngapvo hata 2024, sha ngero Azali 2024. Eka itsoka Azali, ngapvo hata 2024. Ngapvo élection 2024. Ye nyinyi mlo Farantsa, nyi opposition mlo Farantsa. Ngamdjo ka kwa, hakwa hata harimwa ze liste électorale, kamna ka ukatsi na randzi. Ngamsacrifier wa Komori, nyi wandru mlo Farantsa, nyi opposition. Ye maudu tuka usha na Azali ndo. Hauka nyinyi, kamna ka harimwa ze liste électorale. Kamna ukaya. Anga mdjo hima hata wakati wo mwambe ngamdjao pvanu. Ye kazi yala tsobakisha hata 2024. Hadi ya mengo lugo ndake candidat na 2024. Enga mdjo ka ubakisha yo hata ndi. Na mhentsi, ba kuna udjo fanya mwana wangu, na udja paswe madjwai. Kuna udjo fanya umleti, na udja paswe madjwai. Na mdje pvanu, mdje mwana mwananyani. Na mdje pvanu, mdje sur le terrain. Na mdje pvanu, mdje mwenese djirma ya hanyu. Sitwanzi la zida hunu na Baruani. Ha? Na nusu ya hanyu ngwao yiho. Wala ngwadalo ha nafasi. Wadjuha nafasi. Wale pomme de terre. Wakantsi harimwa ze canapé wanu madjala glasi. Ah! Azali, maudu kudjoroha. Wana mlo harara ba maudu. Ah, wale madjala glasi ya sano. Ah, ah. Na mdje pvanu. Yotsuka ngamteze mdru shiheri. Otsuka ngarongwao nayi. Otsuka ribadili position. Ah, katabadili position. Pvanu wanu waruma ngwa uwayi. Sha, dundu opposition kaya opposition uyo, ngiyo faible, lazima opposition ila muhedi ngosi. Tsipara, ka mndru wa opposer na mpara, na mbaba nu, kusuji tamka harumwa ye affaire ya Abdala na wana wazingarwa. Ah, mi ngamdjo amba zahangu rangu, kamtsuona. Ha? Yapvo mndru wa siasa hada zadje. Ka wandru wa société civile, wazingarwa ngwao prison, nyi wandru wa siasa, ka nyi mniko daho ni ngainga unu ngulengo. Ndakandza nike mle harumwa le suala ilo, sha, tsikana nilipvirilie mbapvi ya ukana, ngariparao ze janibu zilo kinyume na Azali. Ndjamba watowe stratégie hawo. Sha nge bidi yo waronese ukana. Pvanu ngapvo mbo pvanu na le 21, mi ndjamba kwatsuamba kweli, mi ntsudjuwa. Uwezi wangaje wowo. Ngapvo mbo 2024. Ye 2021, utuka utowa Azali mba. Yenda walo pvanu. Ha? Tsuvumbuwa, Wakomori walo Farantsa, wafanye maesha hawo, walo iho randzi hale, ngamvumbuwa wandru wa siasa, wakana dhwamana djana, wataonda kantsi Farantsa, walo iho. Ntsuvumbuwa wandru wafanye madamano Farantsa, wala ntsuvumbuwa le tengo la mze militaire no wananya, kao, wala ngwao Farantsa, tsi wala tsi wandru wa siasa. Mze militaire no wananya wala tsi wandru wa siasa, wala wandru walo Farantsa. Watabihao na zidjiriyo hunu, wamba ngwaumbisao wandru walo kinyume na Azali, ila sawa ne diaspora positive ya Faki Mdadabi. Wala tsi wandru paro kana dhwamana pvanu, sha wala wandru Farantsa, wadjibiwa nizo Azali yafanya wamshangiriyao. Wala tsi mpaka wadje pvanu. Sha wala warongozao, nda nyinyi, mwadhwamana wa siasa, mwaka mawaziri djana, mwaka madirecteur djana, mwaka mafonctionnaire djana, mwamba ngamshindano na Azali, mwadjuha mwatao, mtsona tamba ndrongo pvanu. Mtsona tamba charge tsoka yontsi. Mwabula Azali ye terrain yalonda yaeshe pvanu. Ha? Apvo nge mndru kaza kifiya, baba hama tsendjeze swauti. Sha tsikana mna suala mtiti na kana nimbiriliye wadjau. Ya ukana apvo ze tabu zundro ma prisonnier, kazitsi nyangu. Mwone ya ukana usiku wa juzi. Mwono mbaba wa prisonnier hadja hadjitamka pvanu. Uhusu ye namna ye mwana hahe yaliyo atraité wao. He namna yaliyo atsongoro ha damu. Ma prisonnier ngwaenshio harumwa hali ndziro. Mtsihimiri ndizi djiri ndziro rana na zila. Ze prison zivundziwa. Ndja mnamba wala, wala, haa. Ndrongo ngizo ndziro, ndrongo zilo prison. Tsi haki, bo wizara ya mahakama. Yewe, wala wanadamu. Wanu prisonnier wangena haki. Kadjamba tso ulwa yafe. Ha? Tabu za mwenje zilo iho. Le djoto liwaremao. Zembwa waruha wade udziro walo iho. Mliye kuwa djangu tsungoro ha damu. Ha? Ma prisonnier wahisa walembeleya. Ma prisonnier ngo harumwa hali ndziro. Yewe. Kamhozo no wanadamu walo prison. Kamdjoka wala wanadamu ikayao. Maulu kartsudjuwa. Wanu, ida rususo ko prison na tsawa pvanga mwandzishi jimla wa sirikali. Wandjo kiro ngapvo wandru walo prison maulu waro wadjoke marais wa hentsi inu. Mware mkane tome ya maulu wa hentsi inu. Ngapvo wana wa 17, wana wa 14, wana wa 16, wana wa 19. Walo prison iho. Wahunga mashababi, wa maulu kiro wakane dhwamana harumwa hentsi inu. Mwafanya namna wana wala wakadrewa. Apvo ngele suala linga djoni redja harumwa makati yadjao. Sha ye témoignage mbaba ula ifanya. Isikitisha, ya ukana ngapvo wizara ya mahakama. Wandru wala ngwa hula. Antsudjo wala ngwa liso sha ula sha shiku ngwa ula wa hifa. Ntsudjo wala ngwa dungore mwakalibo shihula. Sha ka mndru andze angaliye hawa. Ya he namna wandru wala waliyo. Ha? Ne namna watraité wao ya ukana. Mndru ngu kontse namna inu. Hakuwa. Hatsoro ha damu, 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 damu. Ayo tsi hawa nyangu. Yo tsi ha nyangu. Na reshele wandru walo prison, adhwa, adhwa. Ha? Reshele wandru walo prison, le bayi la tsi haki. Watso lisoma, watso ha dala udzima tsilo la hayiho dala la jaune. Eka wende ngaona mbahuma le dala ondilo. Eka wende ngaona tso shahura le dala ondilo. Eka wende ngaona tso shahura le dala ondilo. Le dala lutso hadzima. Mi ngambo kale dala ulila. Lelo ajali la wandru walo iho watsungo ulwa, watsungo kowo hifa. Le dala onda lila. Ngamvani kale dala onda lila, le dala lo wandru prison. Ha? Docteur lo prison kazudjuwa dala kale dala utsidzima, ndilo bahi. Nize comprimé izo. Ngo kuwa le dala ondilo. Ama ngarishemezao hadjuku ya ukana. Tsi haki, tsi haki, na tsena tsi haki. Ze djamaa piya zilo mangana na Ngazidja. Katsurongowa nayi ngamdjo tsaha samaha. Sha ndja ndrongo inayi. Sha ende hawa ilo pvanu ntsi dju. Neze tabu ziremwa wa Komori. Nane maesha madziro yalo mntsi dju pvanu. Ze ndrongoo tsi za zaheya, maesha yaheya, watsotowa amaya yahe maudu, na nelewe he mwana Mkomori, sha mwono wana Komori watsongorenga madjapawa, wende farme bahari ya Maore, wana wa Komori watsongorenga madjapawa, wende farme ntsi za Kiarabu, ha wende utsahe maesha bora harimwa ntsi ya Europe. Ha? Harimwa ntsi ndjema hama nda inu. Pvanu baidi zika zidjahundra Komori bahi ngapvo wana, sha ze ntsi izo ngizo harimwa nkodo. Ye ntsi inu, inu ntsi ya amani. Ntsi ikao nge tsuko tsaha mna volonté mtiti, mna ndrongoo mtiti. Bahi, maesha ya Mkomori ngadjoka harimwa hawa ndzima, ngadjoka harimwa hawa ndjema. Apvo ngata mpaka nda apvo, ze djamaa zilo Manga na Ngazidja, katsirongoa na mdru tsaha samaha, hata wanu mwaka udunga harimwa Radio Kazi, djamaa pia salam, ahsantum wa ila liqa.